И поздраве за најголемија, за Ане Дограмата, за човека номер едно којто не говори, а доказва. Уште нормален те дикен, о Ане Кетеринга вел, олаче порце скај керала, тумаре бијавсте Анела. Уште нормален те дикен, о Ане Кетеринга вел, олаче порце скај керала, тумаре бијавсте Анела. О Ане Кетеринг номер едно, а вела онај баро. О Ане Кетеринга, а вела о баро, о зурало, а кавачаво номер едно. Уште нормален те дикен, о Ане Кетеринга вел, олаче порце скај керала, тумаре бијавсте Анела. Уште нормален те дикен, о Ане Кетеринга вел, олаче порце скај керала, тумаре бијавсте Анела. О Ане Кетеринг номер едно, а вела онај баро. О Ане Кетеринга, а вела о баро, о зурало, а кавачаво номер едно. Te diken, o Ane Keteringa vел, олаче порце скај керала, тумаре бијавсте Анела. Уште нормален те дикен, о Ане Кетеринга вел, олаче порце скај керала, тумаре бијавсте Анела. Кетеринг номер едно, а вела онај баро. О Ане Кетеринга, а вела о баро, о зурало, а кавачаво номер едно.